Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Saif ATR, Qırım sesi yayında olmalı degen marafonımıznı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 30-40 devam, daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen ve hususan ATR telekanalı ile bağlı vaziyetni muzakere etecekmiz. Musafirlerimizni taqdim etmezden evvel şimdi yayınımızğa bizim, menim meslekdeşim Roman Spiridonovnı bağlamağa isteyim. O bizlerge soñki haberler aqqında biraz böyle daycest yapacaq. Roman, selâm aleyküm, biz diñleymiz seni, buyur. Aleyküm selâm, Gülsum. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить вот о каких событиях и начнем, конечно же, с самого главного для нас и не очень приятного события. И такое вот начало весны для нас оказалось не очень приятным. Сегодня перестала вещать на Крым самая первая крымско-татарская радиостанция «Мейдан ФМ». Радиостанция не смогла погасить долги за вещание провайдеру услуг, как сообщил генеральный директор медиахолдинга АТР, куда входит и Мейдан ФМ Ленур Ислямов. Это второе отключение радиостанции за всю ее 16-летнюю историю. Первый раз радиостанцию отключили от эфира оккупанты во время оккупации, российские оккупанты во время оккупации полуострова в сентябре 2015-го. Когда холдинг переехал на материк, Мейдан ФМ возобновил вещание. Благодаря поддержке как и украинского правительства, так и гражданского общества, и при поддержке национального лидера крымских татар Мустафы Джемилева. И вот, как заявил Ленур Ислямов, сегодня для всего холдинга АТР «Черный день». А я напомню, что из-за внутреннего распоряжения Министерства реинтеграции временно оккупированных территорий телеканал АТР не может получить финансовую поддержку из госбюджета, и это ставит его на грань закрытия. Оккупационный суд оштрафовал еще одного крымского имама за проведение намаза без лицензии. Имам Белогорской мечети Муртаза Аблязов теперь вынужден заплатить 15 тысяч рублей штрафа за проведение пятничного намаза без так называемого, без лицензии, без удостоверения оккупационного духовного управления мусульман Крыма и Севастополя. Это уже не первое преследование мусульман на полуострове подобного рода, которые не признают подконтрольное Кремлю ДУМК. По информации правозащитников, оккупанты, известно как минимум о 5 таких случаях. И вот по информации правозащитников, оккупанты вынесли уже этих штрафов на 1 340 000 рублей. Украинские активисты 28 февраля на админгранице с Херсонской областью запустили в сторону оккупированного Крыма флаг Украины с посланием для жителей полуострова. До этого флаг находился в Крымском доме в Киеве. На нем все желающие смогли оставить свои пожелания на флаге для жителей Крыма. Сам флаг размером 20 на 6 метров сшила переселенка и волонтер из Краматорска Оксана Муравлева. А флаг запустили в Крым на воздушных шарах с Каланчака. А мы покажем, как это было в наших выпусках «Заман». Оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов снова признал, что Крым не справится с дефицитом воды без опреснения морской воды. Оказывается, выяснил Аксенов, что геологи раньше были не глупые, и если бы не нужно было прорыть Северокрымский канал, если бы в Крыму было достаточно грунтовых вод. Но, как оказалось, их там очень мало, этих подземных источников воды, и Аксенов настаивает на опреснении морской, несмотря на то, что ранее президент России Владимир Путин говорил, что этих источников достаточно, нужно только экономно расходовать воду или поискать ее на дне Азовского моря, точнее под Азовским морем. Но вот Аксенов настаивает, что нужно ее опреснять. Я напомню, там уже несколько месяцев полуостров живет в режиме жесткого потребления воды. Все существующие водохранилища почти полностью пересохли. А ведь именно оккупанты несут ответственность за людей, которые оказались под оккупацией. И оккупанты решили отменить большую часть коронавирусных ограничений на полуострове. Теперь можно проводить корпоративы и банкеты на территории гостиниц. Снят запрет на свадьбы в торжественной обстановке. Если раньше кинотеатры можно было заполнять на 30%, то теперь можно на 75%. Но по-прежнему продолжает действовать запрет на въезд и, вы... на въезд и выезд детских групп за пределы Крыма. В силе осталось ограничение на заполнение э, залов общественного питания. Э, сохраняется масочный режим на оккупированном полуострове и необходимость соблюдать дистанцию. Тем временем э, коронавирус в Крыму за последние сутки обнаружили у 125 человек, а 9 человек от этой болезни на полуострове умерло. Вот такие новости, Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Newsroom'dan bizlerge soñki haberler aqqında aytıp berdi. İşte bizim de keçken yayınımızda aytqanımız kibi, sayğılı dostlar, bugün biz böyle mahsus şekilde işte Meydan radiosınıñ bardağını bu masağa yerleştirdik. Soñra Meydan radiosınıñ studiyasından barıp radiomıznıñ mikrofonını mında ketirdik. Şimdi körgeniñizge köre bu mikrofon çalışmay. Daa tünevin bu mikrofondan bizler, bizim mühbirlerimiz, alıp barıcılarımız sizlerge böyle hitap ete edi, öz haberleri aqqında tarif ete ediler. Programmalar bu mikrofondan seslendirile edi. Faqat bugün endi ATR telekanalınıñ, ATR media holdinginde yüz bergen maliy problemler, ükümet tarafından bizge maliy destek kesilgeni sebebinden Meydan radiosınıñ yayınlanuvı da ne yazıq ki bugün soña erdi. Amma biz ümüt etemiz ki, mıtlaqa ve mıtlaqa Meydan radiosınıñ sesi ğayrıdan tiklenir ve anda bulunğan bizim mühbirlerimiz, alıp barıcılarımız sizlerge kene de selâm aleyküm aytıp, soñki haberlerni ve özüniñ programmalarında endi alıp barırlar. Meydan radiosınıñ tesisçilerinden biri jurnalist Şevket Memetov bizle şimdi canlı bağda. Şevket ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Şevket ağa, eñ başta bir ricada bulunayım, çünki men özümniñ sesimi eşitem siziñ televizorıñızdan, ğaliba, biraz sesini kesseñiz, daa bizlerge qolaylı olur laf etmege siznen. İşte, bugün böyle qara haber aldıq, dep aytmağa mümkün. Nasıl qabul ettiñiz, ne tüşünesiz? Bilesiñ, bu kerçekten de bugün bu yılnıñ ilki baar künü, birinci mart. Lâkin baar quvançı bizge büyük bir kedernen başlandı. Men Radio Meydan, ATR, Lâle ve bir çoq kanallarnıñ içerisinde olğan insanlardan birim, olarnıñ tesisçilerinden, olarnıñ qurucılarından olam. Bilmeyim, meni şimdi bizim Meclisimizniñ yolbaşçısı, meni mında Qırımda yaşağan vatandaşımız İsa bey Haybullayev eşitilermi, yoqmı? Lâkin bu qayğı umumen bütün milletimiz içün. Bilesizmi, bundan bir 17 senesi, 17, 17 yıl evelsi Ayşe apte Seytmuratova bizim Meydan radiosındaki efirimizde olğanda aytqan edi. Men çet memleketlerge ketken soñ Golos Ameriki, BBC, Nemetskaya volna kibi kanallarda Qırımnı duydurmağa, Qırımnı serbestlikke, qırımtatarlarnıñ davasını aytmağa bütün dünyağa tanıta edim. Endi artıq meydan açıldı. Endi sizni tanıtmağa keregi yoq, endi özüñiz bar sesnen yañğırañız, dep aytqan edi. Bu Ayşe apte Seytmuratovanıñ sanki dersiñ bizge olğan, aytqan yollanması oldı. Yazıq, serbest Ukraina bizlerni eşitmey. Bizlerni eşitmek içün bizlerni diñlemey. Çoq yazıq, em parlamentoda olğan bizim vatandaşlarımız, em bundan evelki sabıq prezidentniñ fırqasında olğan insanlarımız siyasiy bir yöneliş tarzında çıqış yapmayıp, parlamentte bu bütün deputatlarnı böyle bir adaletli çıqışqa çağırmayıp, işte bunday susıp baqalar. Şimdi aytırlar maña, Şevket Qırımdan aqıl ögrete dep. Men aytmağa isteyim, aqıl, mesele aqılda degil, mesele yapılacaq işlerde. Kanalnıñ, kanalda çalışqan insanlar, olar kerçekten de o kanalnıñ yolbaşçısınen beraber eñ fedakâr insanlar. Evlerin, ellerin, Vatanını, qardaşların, tuvğanların, er şeyin taşlap kettiler. Ne eken, bir dane qırımtatar tilinde, ana tilimizde yañğırağan radioğa devlet emiyet bermedi. Bu masqaralıq devlet içün. Biz içün degil, tek Ukraina içün. Çünki yekâne qırımtatar radiosını qapatmaq, demek, olar bizni eşitmeyler. Sağırlıq qulaqlarını bastı. Çoq yazıq, şimdi mına em balalar kanalı bar, Lâle, em ATR televizion kanalı bar. İşte sizler epiñiz telâş içinde yaşaysız. Çoq yazıq. Amma bilesiz, Men bilmeyim ne çoq diyeceğim. doğru, mına biz telâş içinde yaşaymız, amma daa çoq mında bulunıp, yani çalışıp biz Qırım içün raatsızlanamız, siz içün raatsızlanamız, anda bulunğan vatandaşlarımız içün raatsızlanamız. Çünki mında ola, olan bitkenlerni sizlerge tarif etmek ve Qırımda yüzbergenlerni bugün dünyağa tarif etmek bizim birinci vazifelerimizden biri. Ve siz aytasıñız da, işte oturıp Şevket aqıl ögrete dep aytacaqlar dep, yoq, Şevket ağa, ya kim daa aytacaq? Siz Qırımda bulunasız. Siz eñ er kesten daa yahşı bilesiz, bugün Meydan FM-niñ çalışması, ATR telekanalınıñ çalışması Qırım içün ne qadar müim olğanını. Anda bulunğan insanlar bunı aytmasa, mında bunı kim eşitir? Demek, tek aytmaqta degil, arekette, yapmaqta, bir çoq şeylerni yapmaq kerek, añlaysızmı? Menimce, bir dane bu kanalnıñ yolbaşçısı yapqan areketler fazla yeterli degil. Belkim bizim yolbaşçılarımız anda prezidentke kirmek kerekler, onıñ ofisiniñ qapısını açmağa kerekler, bazı yerge belkim basqı yapmaq kerekler. Bizim liderimiz bar, bütün dünya tanığan liderimiz bar. O liderni alıp kirmek kerek, onen beraber laqırdı etmek kerek. Lâkin bundayın beklep, ana kanalnı yaptılar, ana radionı yaptılar, bu masqaralıq, bunı aytmağa kerekmey. Amma keçken sene, hatırlasañız, 26 fevral künü, yani Qırım işğaline qarşılıq kününde Zelenskıy böyle bir çıqışta bulunıp, işte, ATR telekanalınıñ problemleri çezilecegini vade etken edi. Faqat bu sene ne içündir er kes susa, yani aqiqaten de ne premyer-ministrden, yani ne baş nazirden, ne demek bu Reznikovden, ne prezidentniñ ofisinden, ne özü prezidentten iç bir reaktsiya yoqtır. Yani nasıl tüşünesiz, ne sebepten böyle ola? Men bilmeyim, şimdi soñ vaqıtları bu Ukrainada da çeşit türlü anav kanallar qapatıldı. İşte, olarğa berilecek paralarnı, olarğa yapılacaq maddiy desteklerni daa daa ziyade medialarğa bermek yolları açıldı. Olar, elbette, bücetten para almay ediler, lâkin er alda olar uydudan alıcı-vericiler bar, peredatçikler bar. İşte, olarnı çalıştırmaq içün bugün de bugün er şey. Yani, olarnıñ episini yapmaq kerek. Lâkin bir çoq şeylerni olar bu bizim qonşu memleketniñ, Qırım şimdi bulunğan memleketniñ sımarışını becergen kibi çalışalar, añlaysızm? Çünki mında çalışqan radiolar, televidionlar, işte siz añlaysız episi nasıl ritorikası, nasıl çalışqanlarını. İşte sizde de anda o küçler başqaca aks sedanen seslene. Zaten eger Demek, baqacaq olsaq, Radio Meydan'nıñ işte aqibetine ve taqdirine, soñki sefer 2015 senesi zaten qapatılğan edi, kimler tarafından özüñiz bilemiz, epimiz bilemiz, e, ve ne sebepten olğanı da malüm. Faqat şimdi qapatılğanı, bu aqiqaten de büyük böyle masharalıq ve rezalet dep aytmağa mümkün. Soñ derece masqaralıq. Onıñ içün bizim yolbaşçılarımız biraz faaliyetini kötermek kerekler, köstermek kerekler. Soñ bir, mına siz aytasız, halqara teşkilâtlar, Avropa Keñeşi, işte, soñ mına soñu Latviya, Litva, Estoniya. İşte, aytmağa isteyim ki, bütün cemaatçılıqnı uyandırmaq kerek. Olar sadece bu televizion kanal degil, menimce, mında em matbuat vastaları bar, gazetalar bar, İşte, başqa-başqa dergi, men, meselâ, men aytmağa istemey edim, lâkin Qırım gazetası çoq perşan bir vaziyette. Ağır, durumları ağır, çalışuv şaraitleri ağır, yapqan işleri episi fedakâr bizim qalemdeş arqadaşlarımız. Olar cesür, cesür ve cesaretliknen çalışalar. Ya biz olarğa nasıl maddiy yardım köstere bilemiz? Ukrainadan biz bir şey beklemek kerekmiz, amma Ukraina neçündir böyle bir ğaflet yuqusında. Zaten Qırım gazetasını alacaq olsaq, yani işğal etilgen Qırımda bulunıp ta çalışmaq Qırım gazetası içün çoq zor. Ve zaten olarnıñ şimdi qarşılaşqan problemleriniñ nedenlerini, yani sebeplerini añlamaq mümkün. Faqat mız, biz mustaqil Ukrainanıñ qıtasında bulunamız ve mında aksine, yani bizlerge daa çoq destek yapılmalı. Sadece bizlerge degil de, işğal etilgen territoriyalarğa çalışqan bütün medialarğa destek alıp barılmalı. Bizden soramalı, ne içün, meselâ, az yapıldı bu programmalar, ne içün daa leyhalar yoq, yapıñız, daa çoq bunıñ içün şaraitler ve imkânlar yaratılmalı. Biz ise mında şimdi işğal etilgen Qırımda bulunğan medialarımıznıñ ağır vaziyeti ve qıtada bulunğan medialarımıznıñ ağır vaziyeti aqqında laf etemiz. Bu asılında biri-birine uymaması kerek olğan şeyler. Faqat ne yazıq ki, öyle şaraitlerge qaldıq ki, em Qırımda, em Ukraina qıtasında vaziyet aynı olıp qala. Şevket ağa, şunı soramağa isteyim, işte, Meydan radiosını hatırlaycaq olsaq, ne yazıq ki, bugün onıñ sesi eşitilmey, faqat men ümüt etem ki, bu vaqtınca bir problemdir, vaqtınca bir vaziyettir. Kene de, keliñiz beraberlikte hatırlayıq, nasıl etip başlatqan ediñiz Radio Meydannıñ çalışmalarını, eñ başta muarririyetiñizde ne qadar insanlar çalışa edi, angi bir programmalarını işke kirsetken ediñiz? Yani, keliñiz biraz hatırlayıq bu künlerni. Eşitmeyim. Keyfim de yoq, istegim de yoq. Çünki siz bugün sustıñız ve şimdi quvanmağa ve bu sevinçnen paylaşmağa acet yoq. Çünki meydan biz içün yaşay ve meydannı çalıştırğan, meydanda çalışqan insanlar, olar, men men sayğanıma köre, 27, 28 kişi soñu olıp şay oldı. Lâkin aytmaq isteyim ki, olar episi sadıq, milletperver, vatansever insanlar, öz zenaatını sevgen, sadıqlıqnen hızmet etken insanlar. Lâkin men eşitmedim Ukraina jurnalistler birliginiñ muracaatını. Men eşitmedim Ukrainada milliy televizion, radio qurumnıñ keñeşini eşitmedim. Olar litsenziya bereler, litsenziya almaq içün bir talay davalar, konkurslar keçireler, lâkin qapalğanda radio qapalğanda olarnıñ sesi de eşitilmey. Ne litsenziya, ne para, ne de maneviy-maddiy destek. Ne içün sustılar bizim qalemde jurnalist arqardaşlarımız Ukrainada? Yekâne qırımtatar radiosı. Bu masqaralıq degilmi? Bundan soñra aslında Qırımğa nasıl ümüt bermege mümkün? Qırımda şimdi Meydan radiosınıñ sesi kesilgenden soñ vatandaşlarımız nasıl bir alğa ve ğafletke dala bile? Gülsüm hanım, men saña aytmaq isteyim, mında evelden biz ATR ketken soñ, Meydan ketken soñ bu akimiyet yañı radiolar açtı, yañı televizionlar qurdı. İşte, barılmağan köy, qasabalar qalmadı, episinde qırımtatar radiosı yañğıray. İşte, bizim avalarımız yañğıray, bizim yırlarımız yañğıray, bizim bestekârlarımız çalalar, oynaylar, şeñleneler. İşte, bütün mesele bunda. Episi propaganda içinde, amma bizler qaldıq davada. Şimdi bizim yayınımızğa Meydan radiosınıñ sabıq alıp barıcılarından biri Sevil hanım Kartakayevanı bağlamağa tırışamız, ğaliba daa yoq. Ne yazıq ki, bağımız üzüle Sevil hanım Kartakayevanen, onen şimdi bağlanmağa tırışarmız. Şevket ağa, Men aytmaq isteyim, Naciye Feminen bağlana bilesiz, Ridvan Halilovnen bağlana bilesiz. İşte, bir çoq insanlar bar, Tamila hanım Abduveliyevanen bağlana bilesiz. Sizde anda Mustafa Ametov degen arqadaşımız bar. İşte, onlarnen arqadaşlar bar. Ebet, zaten bu insanlar Meydan radiosında böyle eñ sadıq, eñ baştan çalışqan insanlardan biri ediler. Ve aqiqaten de bugünki bu yüz bergen problema aqqında, bu yüz bergen vaziyet aqqında laf etmege bile bilesiz, mına mında qıtada bulunıp bu meseleni açıqlamağa, laf etmege ve bu şekilde işte laf etmege men bile utanam. Endi Ukraina ükümetiniñ ne qadar yani böyle utanç ve bir rezalet içerisinde bulunğanını aytmağa endi mence laf da yetmey. Siziñ fikriñizce, yani ne yetişmey, ne içün mına qırımtatarlarğa, qırımtatar mediasına böyle işte böyle baqalar? Ne yetişmey, bizim küçümizmi yetişmey, nasıl tüşünesiz, bizim böyle ves dep aytalarmı, o mı yeterli degil, yani yani neden sebep bizlerge qarşı böyle munasebetler şimdi yüz bere? Menimce, episi siyasiy küçke bağlı. İşte, qırımtatar halqını Ukraina tanıymı, tanımaymı? Evelki, bundan evelki prezident bek çoq işandıruvlar bergen edi. Em Konstitutsiyağa, em muhtariyetke nisbeten deñişmelikler kirsetüvine. Bizim bir sabıq meclis vekilimiz bar anda, O da o kanaldan çıqmay, soñu vaqıtları çoq çıqa o kanalğa. İşte, bazı bir şeylerni belkim tek televideniyede, radioda añlatmaq degil de, deputatlarğa añlatmaq kerek. Rey bergende, muracaat oquğanda olarğa añlatmaq kerek. Bizim yolbaşçımız, liderimiz Rustem beyni ayttı. Rustem beyge oşağan daa onlarnen yigitler, qızlar bar dedi. İşte, olarnı celp etmek kerek. Nasıl şekilde? Beyanat etsinler, çıqışlar yapsınlar. Ukraina parlamentinde çıqalar da, Aryev çıqa, bizim jurnalistimiz, Gonçarenko çıqa, episi çıqalar da, aytalar da. Ya niçün bizim insanlar çıqmay? Siz eşittiñizmi olarnıñ çıqışını? Edem ağa Dudakov yayınımızğa bağlandı, Qurultay delegesi, qırımtatar milliy areket iştirakçilerinden biri. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm. Edem ağa, bugün böyle ağır bir kün bizler içün, böyle qara bir kün. Siziñ de malüm bilgeniñizge köre, Meydan radiosı bugün özüniñ yayınlarını toqtatmağa mecbur qaldı, ATR media holdingi ile bağlı maliy böyle problemler çezilmegeni sebebinden bugün ATR işte Meydan radiosınıñ provayderlerine kerek olğan ücretni tölep olamadı ve bu sebepten Meydan radiosınıñ sesi bugün kesildi. Bu siz içün, Qırım içün ne demektir? İşte, bir bozuldı desek olacaq. Qırım'ın sesi. Alo. Üzüldi, ne yazıq ki, bağımız. Edem Dudakov ile bağlanmağa tırışacaqmız. Qurultay delegesi bizle canlı bağda telefonnen etti. Sayğılı dostlar, siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar. Menim fikirimce, ne qadar çoq insanlar studiyamızğa telefon açsa, özleriniñ destek sözlerini ifade etse, men ümüt etem ki, işte, devlet memuriyetlerinde çalışqan insanlar, işte, devlet memurları siziñ, bizim sesimizni belki de eşiter. Bugün sağır qalalar, eşitmemege tırışalar, faqat biz bu künge qadar, işte, serbestlikke, mustaqillikke, adaletlikke sadıq olğan İnsanlar olaraq ümüt etem ki, kene de özümizniñ sesimizni bir çoq defalar problemlerle qarşılaşqanımız vaqıt eşittirdik, yine de eşittirermiz, degilmi, Şevket ağa? Ebet, bizler er vaqıt em milliy areket olsun, em de bizim halqımıznıñ taqdiri er vaqıt yıllar, senelerce Vatan asretini yaşadıq. Vatanğa qaytmaq, Vatanğa, Vatanda qırımtatar halqını, milletimizniñ, devletçiligimizni tiklemek, işte biz içün bu küreşniñ daa bir basamağı olsa kerek. Eñ esası halqımız baş egmedi, başını köterip yüre. Ebet, daa çoqtan-çoq areketler yapmaq kerek, em diplomatik yönelişte, em iqtisadiy, em maddiy, em maneviy, işte bu yönelişte biz daa ziyade köpürlerni qurmaq kerekmiz. Devletler arası, milletler arası, türk dünyasını. İşte bizim qardaşlarımız pek çoq. İşte olarnıñ, olarnıñ da destegi, olarnıñ da yardımı, olarnıñ da qol tutuvı bizler içün çoq qıymetlidir. İşte bugün bizim halqımız nevbetteki sınavdan keçe. Em Vatannı tiklemek kerek, em devletçilikni qurmaq kerek. İşte bu tolalarnı birer-birer tizmege mecburmız. Onı yapacaq bizim evlâtlarımız, onı yapacaq bizim torunlarımız, onı daa ziyade devam ettirecek bizim kelecek nesilimiz. Onıñ içün közaydınlar daa ögde. Çoq sağ oluñız, Şevket ağa, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bermek, bergeniñiz içün. Ümüt etemiz ki, aqiqaten böyle qıymetli fikirleriñiz ve aytqanlarıñız içün ümüt etemiz ki, aqiqaten de bu kibi problemlerden de beraberlikte çıqarmız. Kene de añlımız aq, yüzümiz açıq ve men ümüt etem, kene de bu problemler çezilir. Jurnalist ve Meydan radiosınıñ tesisçilerinden biri Şevket Memetov bizle canlı bağda edi. Büyükten-büyük teşekkürler. Edem ağa Dudakov ğaliba bizle şimdi bağlanmalı. Keliñiz, onı selâmlayıq. Edem ağa, selâm aleyküm, eşitesizmi şimdi? Aleyküm selâm, eşitem Edem endi. ağa, e, sualimni daa bir kere tekrarlayım. Bugün malüm olğanı kibi, Meydan radiosınıñ sesi, ne yazıq ki, maliy problemler sebebinden kesildi. Bu, şahsen siz içün ve Qırım içün ne demektir? Aytayım da, gene bir bağımız Kiyevnen özüle. Men bilmeyim, olar aslı ne isteyler. Men bilesem, olara ne Qırım kerek, ne bir şey kerek. Revolütsiya dostoyinstva deyler, amma bir betleri qalmadı endi aytmaya da. Külgüli bir şey. Men bilesem, mındaki şimdi gazetler, mındaki televizionlar bayağı bir quvanır. Onıñ içün aytmaya isteyim, eger quvandırmaya isteseler, Moskvadalarına ittiler, çünki mındakiler pek quvanalar, televizionda aytıp turalar, ATR yaqında qapalacaq dep. Demek, bu devletin siyaseti budır. Napacağımıznı men, doğrusı aytqanda, bilmeyim, çünki endi böyle tarih boyunca oldı bizim devletimiz bu Kiyev. Lâkin ne aytmaq isteyim, aslı bir çünki işançlarımızı yoq eteler. Bu añlamaq qıyın. Pek Yazıqlar olsun, quvanmasınlar dep yazıqlar aytmağa. olsun, men bilesem, olar bir şey añlamaylar. Pek quvanmasınlar dep aytmağa isteyim, çünki ne olsa olsun, biz kene de boysunmaycaqmız ve işimizni devam ettirecekmiz. Bugün Meydan radiosınıñ sesi kesile bilir, faqat bizim, ATRniñ, qırımtatarlarnıñ sesini iç kimse kesip olamaz, bundan eminlik ile şimdi aytam. Edem ağay, Meydan radiosınıñ aslında Qırımnıñ angi bölgelerinde işte eşitile edi, siz şahsen diñley ediñizmi Meydan radiosını ve şunı soramağa isteyim, yani qırımtatar halqımız içün bu radionıñ yayınlanuvı, çalışması, ilk qırımtatar radiosınıñ yayınlanuvı ne qadar müim? Elbette, bu bu Canköy tarafları, o taraflarda eşitilirdi. Bize Bağçasarayda qıyın edi eşitmek. Men internet vastasınen qoyardım. Qoyğanım sebep de evde milliy radiomız olsun dep, balalar eşitsin, torunlarım eşitsin dep, bilsinler dep, o meselede. Elbette, yolda yürgende evelki kibi tutmaya qıyın edi Radio Maydan, amma bu simvolik, simvolik bir bağ merkeznen, Qırımnıñ merkez, işte bu Ukrainanıñ merkezinen bir bağ edi. Biz öz aramızda bir anda liderlerimiznen bağı edi. Mana bu, buna yazıq. Men aytmayım ki, bu simvolik tarafından olsa bile, Buna para verip toqtatmayıp kerek ediler. Amma, men bilesem, bularnıñ fikirleri aslı añlap da olmayım, amma qorqunçlı bir qorqunçlı bir niyettemiz şimdi. Ne olacaq bu devletnen aslı biz qaytıp olacaqmı, yoqmı? Bu, bu bile ükümetnen qaytıp olmaq. Ve şunı da soracaq edim, endi maña siznen laf etkenmege istegenim daa bir mesele bar. İşte, keçenleri alınğan malümatlarğa köre, işte, Han sarayınıñ bu sözde restavratsiyası işleri ğayrıdan tiklenilüvi tiklenilecek eken ve bunen bağlı, işte, yañı böyle çalışma gruppalarnı ve şirketlerni celp etkenler bu sözde restavratsion işlerine. Yani şimdi angi bir seviyede başlatıldımı bu sözde areketler ya da yoq daa? Tenderleri keçirdiler, işte, qurulacaq şirketleri de anıq oldı. O, ötken sefer laf etkenbiz, biz olmaycaq şirketler aslı Rossiyada böyle balaban iş yapmağan şirketlerdir olar. Çünki, aytmay isteyim, böyle YUNESKOnen bağlı restavratsion firmalar Qırımğa kirmege imkânı yoq. Qorqaylar, YUNESKOnen bağı sanktsiyağa tüşerler dep. Onıñ içün bile olmaycaq soyları keleyler ve o olmaycaq soylarınen bir şeyler yapmaya isteyler. Amma ne olur, neticesi ne olacaq? Men qorqayım ki, bu Büyük Han Cami kibi olacaq kibi olsa, demek, Han sarayımızı aslı bu milliy mirası dep coymasaq. Mana bulardan qorqayım. Onıñ içün, Ya elbette, ihtimalı büyükmi? ATRniñ Yani da milliy. sesi, ATRniñ da sesi, Meydannıñ da sesi, bu Hansarayıñ sesi desen olacaq. Ya ne qadar büyük ihtimal, ihtimalı bar, Edem ağa, bu işte bizim milliy mirasımıznıñ böyle ğayıp olması ve endi YUNESKOğa kirişniñ asılında imkânsız olması? Onı işlerni başlamayınca biz ebet añlap olmaq ne yapacaqları onda. Çünki proyektleri şimdi bir birisi körsetmey. Bu Büyük Han Cami restavratsion işlerini baqqanda proyekt açıq edi. Biz oları gördük ve evelden dan quruluş başlamadardan kerametni degiştirmediler, amma biz aytırdıq bu kerametleri degiştirecekler, böyle yapacaqlar dep bayağı bir şamata kötergendik. Şimdi ise bilmeyik, onıñ içün böyle, nasıl aytayım, 100% añlap olmayıq nasıl olacaq. İştemiz ne yapacaqlar, amma ne olacağın neticesini onı proyektleri baqmaq kerek. Şimdi yapmaya başlasalar, ona köre biz añlacamız ne olacağını. Çünki, men aytqanım kibi, Büyük Han camide kerametni degiştirdiler, İspaniya kelme keramet, o bizim milliy mirasımız degil. Anda bütün bu balkaları degiştirdiler, qoydılar, bu USB balkaları, olar bizim milliy mirasımız degil. Aslında, o, bu on yedinci, on sekizinci, on doquzıncı asırlarda böyle Böyle materiallar işletmeydi. Onıñ çünki zamanına köre material da olmaq kerek. Çünki bu, bunı deyler restavratsiya. Olar yapqan işleri bu bir butafor işler, bir klub yapam kibi, işte onı da yapıp çıqtar. Amma şimdi ne olacaq? Bular nasıl yapacaq? Nasıl proyektni yapacaqlar? Kimi al kelecekler? Gene kelip amında bir kesek Anda-mında gelen gastarbayterleri alıp, o evelki şirketler kibi quracaq olsa, işimiz elbette pek acınıqlı olacaq. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün ve destek sözleriñizni ifade etkeniñiz içün. Edem Dudakov, Qurultay delegesi ve Qırımtatar milliy areket iştirakçisi biz ile canlı bağda edi. Menim de bir qaç kereler endi aytqanım kibi bu yayınlarda, sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de bu böyle pek utançlı bir vaziyet dep aytmağa mümkün, çünki men misal olaraq iç bir şey yapmağanım sebebinden, Ve iç bir şey yapmasam da, yani bu areketlerge, şimdi Meydan radiosınıñ qapalmasına, ATR telekanalınıñ işte böyle qapalma sıñırında turmasına iç bir alâqam olmasa bile, kene de utanam. Yani kelip yayınğa çıqıp da, böyle şekilde sizlerge, yani Qırımda şimdi bulunğan bizim semerdeşlerimizge, işğal etilgen Qırımda bulunıp, işğalge ale daa boysunmağan, tirengen safdaşlarımızğa, Vatandaşlarımızğa çıqıp da, Ukrainanıñ qıtasında Meydan radiosınıñ Ukraina bizlerge böyle maliy desteki keskeni sebebinden aytmaq aqiqatence. Aqiqaten de böyle utanç bergen bir şeydir. ATR telekanalınıñ böyle qapanma sıñırında bulunğanını aytmaq ve bunları yayınlarda böyle muzakere etmek, Qırımdan vatandaşlarımız telefon açıp da Ukraina ükümetiniñ bu meselede ne yapmaq kerek olğanını añlatması, bu aqiqaten de utanç beri bir şeydir. İmkânsız bir şeydir. Men ümüt etem ki, yani bugün Meydan radiosınıñ sesi kesile bilir. Bugün Meydan radiosı sizlerde, Qırımda, Herson vilâyetinde yañğıramay bilir. Amma ATR telekanalınıñ sesi mıtlaqa çalışacaq. ATR telekanalı mıtlaqa çalışacaq ve kene de Qırımnıñ sesini Ukraina qıtasına, Ukraina qıtasınıñ sesini ise işğal etilgen Qırımğa yansıtacaqtır. Biz mında, aytqanımız kibi, bir çoq kereler endi Qırım qaytarmaq içün keldik. Biz mında Qırım yöñelişinde çalışmaq içün keldik, güzel yaşayış içün kelmedik, bir dairelerde yaşamaq içün, arabalarda yürmek içün olarnıñ tüşüngeni kibi mında kelmedik. Ve olarnıñ bizlerni bugün bir de bir şekilde añlamağanı, bu bizim problemimiz aqiqaten de degil. ATR telekanalınıñ qapatıluvı, Meydan radiosınıñ şimdi sesiniñ kesilüvi bu Ukrainanıñ bütünley problemidir, Ukraina ükümetiniñ problemidir ve bu problemni çezmesi kerek olğan aslında Ukraina akimiyeti ve ükümetidir, sayğılı arqadaşlar. Faqat ne yazıq ki, bugün bizlerge böyle munasebet alıp barıla. Men pek ümüt etem ki, bu alınğan, bizlerge qarşı yapılğan munasebetler sadece añlaşmamazlıqlardan ibarettir. Çünki 2015 senesi bizlerge qarşı yapqan bu rus işğalcileriniñ areketlerini bugün Ukraina ükümetiniñ yapqanına inanmağa pek istemeyim. Kene de bizim bir de bir işançlarımız bar ve men pek ümüt etem ki, aqiqaten de bu yüz bergen problemler sadece añlaşmazlıqlardan peyda oldı ve ümüt etem ki, bu meseleler çezilir. Şunı da eminlik ile aytam, sayğılı arqadaşlar, biz çalıştıq, çalışamız ve çalışmağa devam etemiz. Ümütleriñizni coymañız ve biz mında olunğance, siz anda olğance, boysunmağance, elbet bizim küreşimiz güzel şekilde yekünlenir ve biz beraberlikte serbest Qırımda toplaşır ve güzel künlerni qayd etermiz. Bir qaç daqqadan soñra sizlerni Zaman informatsion programması qarşılay. Seyir etiñiz soñki haberlerni, soñra biz bu studiyağa qaytıp, soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etecekmiz. Körüşkence.